Lero pa Nyasa VoiceBox, bambo Andrew Masauko Banda, amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe lija la Malawi First, People First, akufuna kunguwunikira komanso kuyamikira ntchito zimene wolemekezeka mtsogoleri wakale wa mayi Joyce Banda adazigwira pamene wanithu ali mtsogoleri wa dziko lino kuyambira chaka cha 2012 mpaka na 2014. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Andrew Masauko Banda akufuna kukambanji pa za utsogoleri wa mayi Joyce Banda lero pa Nyasa VoiceBox. Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi, pa mchombo penipeni pa boma la Mangochi, amene ndimapezeka mgulu lija la Malawi First, the People First. Ndine vice president komanso ndine spokesperson wa Mangochi Concerned Citizen. Amalawi anzanga, ndabwera masana ano, ndikufuna ndifotokozere ku audio yanga ya lero. Ndikufuna kufotokozera mmene ma atsogoleri osiyanasiyana tingathe kuwafotokozerera kukhoza kwawo ndi kulephera kwawo. Ndiye lero ndikufuna ndiyambe ndi mtsogoleri wa chizimayi amene mu nthawi imeneyo adayitenga dzikoli, mayi Joyce Banda, amene anali vice president zitatichitikira zoopsa, titaluza mtsogoleri wathu malemu Bingu Mutharika, mzimu wawo uwuse mtendere. Mayiwa, chifukwa cha mphamvu ya malamulo, adatenga udindo wa upresidenti kutsogolera dziko lino. Amalawi anzanga, mongokumbutsana komanso ndikukhulupirira mundivomereza kuti nthawi imene mayi Joyce Banda amatenga dziko lino, nkuti dziko lino likukumana mu nthawi imeneyo, ka period kamene koko timakumana ndi mavuto ambiri, kuphatikizirapo kusowa kwa mafuta mdziko muno komanso kusowa kwa ndalama yakunja mdziko muno. Amalawi anzanga, zitachitika, mwambo utachitika walumbiritsa mayi Joyce Banda kukhala president mu ofesi ya upresident kuchoka pa uvice, mzimayi tinamuona chimene anachita mmene imatha 100 days, mmene amatha masiku 100 ali mu ofesi, anali atathetsa mavuto akusowa kwa mafuta, atathetsa mavuto akusowa kwa ndalama yakunja, atathetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi, komanso anabwezeretsa ubale umene tinali utasokonekera, makamaka credit facility, extended credit facility inali itabwezeretsedwa. Nkumafunsa kuti nchifukwa chani ndikufotokozera izi? Ndikufotokozera izi chifukwa chonena kuti boma limene lilipo pano, boma limene likutsogozedwa ndi azibambo 9, Achakwera, Achilima ndi gulu lawo, achina John Chisa ali mmenemo ndi ena onse, Akhumbo Kachali, a former president ali mmenemo, mmene akuyendetsera zinthu zawo, akamayima nkumangonena zifukwa zokhazokha, pamene chikhalireni boma limene amatenga iwowo 2020, anatenga boma la DPP chilichonse atasiya mchimake. Mchipatala mankhwala analimo, chimanga ma ADMARC chimapezeka, ndalama yakunja inali ilipo, panalibe chimene chinali ndi vuto. COVID-19 anasiya a Professor Arthur Peter Mutharika anasiya chilichonse chili mchimake, mafuta atatsitsa, anapereka ndondomeko yapaderadera kuti mafuta atsitsidwe, komanso amene ali ndi ngongole ya madzi asadulidwe madzi chifukwa choti COVID-19 ili pa chiopsezo, ndofunika anthu adzilandira ukhondo. Anatsitsa mafuta ndi cholinga choti matransport atsike, chifukwa chonena kuti maminibus adayika cheni ndondomeko ija yakukhala motalikirana pofuna kupewa matenda a COVID. Koma adatsitsa, chilichonse chinali mchimake, inuyo ni mboni. Komano taonani, akulephera kuchita china chilichonse. Zithandizo takhala tikuzimva zikubwera zosiyanasiyana, koma boma ili lotsogozedwa ndi gulu la azibambo ikukanika kuti ichite zinthu zolozeka nawo. Ndibwerere pa topic yathu ya lero yofotokozera mtsogoleri amene adachoka pa mpando. Ndikufuna tiyerekeze, mumvetse Amalawi anzanga kuti zikukhala bwanji. Munthu wamayi anali yekha, anali president, ndipo adasankha nduna zake, achina Ken Lupenga anali mmenemo ndi ena onse amene anawasankha nthawi imeneyo. Adayenda nawo boma, adayendetsera boma bwinobwino, anayendetsa chilichonse. Ndafotokoza kale zimene zinali zitavuta, anali atakonza m'masiku ake 100. Ndiye ndifotokoze zimene adachita mu nthawi imeneyo, kanthawi kochepa, 2 years yokha imene adatha kuchita. Mayi Joyce Banda anapereka njinga za moto zakabaza kuti anthu adziyamba, achinyamata adzibandula ndi njinga za moto zakabaza, pa njinga za moto osati zakapalasa. Choncho njinga zonse zimene mukuziona lero anthu akubandula ndi njinga za moto, anayambisa ndi amayi Joyce Banda, ndipo njingazo adagawa ndithu, ngakhale sanafikire aliyense, koma anachiyambitsa chinthuchi. Kuchoka pamenepo tamuona mayi payekha, mayi Joyce Banda, anagawa mbuzi komanso ng'ombe. Akhala akuyenda kupita nagawa ng'ombe ndi mbuzi. Amene tili ndi chilungamo titha kuvomereza kuti mayi Joyce Banda zimenezi anachita. Tikayenda m'mudzimu, kuphatikizira ndifotokoze ku Mangochi kuno, mukapita pa Mpondasi muona onena kuti mayi Joyce Banda anamangira anthu osowa manyumba amene kufika lero manyumbawo alipobe. Inde, ena anagwa chifukwa cha mavuto a mphepo zimene zinawomba pakatipa, koma nyumbazo zilipobe. Mukayenda msewu wa Zombawo muona nyumba ndithu zosiyanasiyana zoonetsa ndithu kuti anamanga ndi mayi Joyce Banda. Izizi palibe amene angakane. Amalawi anzanga, tingavomere onena kuti amene adachita zachinyengo, Cashgate, mu nthawi ya mayi Joyce Banda, adayesetsa mu nthawi yawo kuyamba kumanga, kuyamba kuwatsegulira anthu milandu. Amayi Joyce Banda ali pa mpando mu boma lawo lomwelo, anayamba kuwamanga anthu, ndipo anthu amene akuyankha lero milandu ena adayamba mu nthawi ya mayi Joyce Banda, zimene zikusiyana kwambiri ndi olemekezeka Achakwera. Abusa Achakwera, apresident Achakwera, akuiteteza anthu ngakhale ali olakwa, ngakhale Anti-Corruption Bureau idaonetsetsa kuti anthu amenewa ayankhe milandu, koma milanduyo kufika lero anthu sakuyimbidwa milandu. Chimene tikuona ndi Achakwera kuyikira kumbuyo anthu amene akuba chuma cha nkhaninkhani cha boma, akuposedwa. Tikayika mayi Joyce Banda apa ndikuwayika Achakwera apa, muona nena kuti mayi Joyce Banda ali bwino kwambiri. Mayi Joyce Banda akuachita defeat gulu la azibambo limene lili ndi anthu 10, koma akulephera kuyendetsa dziko. Achakwera chimene tikuona ndi kuteteza nduna zawo zimene zikuba. Zimene tikuona ndi kulola kuti ayimbidwe mlandu Achilima chifukwa choti sa MCP, ndi kuteteza onse amene anakhudzidwa mlandu, ahowa Mkaka, Achimwendo ndi ena onse abale awo amene atchuleni, Akaponda Gaga ndi ena oterowo amene anakhudzidwa, ndipo nkhani zawo zili ku Anti-Corruption Bureau ndipo zinapitisidwa ku khoti, koma akuwateteza, kuphatikizirapo anthu 4 aja, Akayinja ndi gulu lawo, amene khoti likulephera kuwayimba mlandu chifukwa chonena kuti director wa Anti-Corruption Bureau anachitidwa defeat ndipo analamulidwa kuti amangidwe ndi kupita katsekeredwa, kugwiridwa usiku ngati chigawenga ndi kuntseka pakamwa mzimayi amene adadzuka bwino, Martha Chizuma. Chiyembekezo cha Malawi tonse tinkakhulupirira onena kuti Martha Chizuma athana ndi corruption. Nzomvetsa chisoni kunena kuti tikachita compare mzimayi uyu Joyce Banda ndi Achakwera ndi boma lawo, Achilima, anthu odziwa kulankhula, azibambo abwino, amphamvu zawo, ooneka ngati angathe kuchita zinthu zabwino, zikuoneka kuti mayi Joyce Banda ali bwino kwambiri ndipo akuachinya azibambo awa, titha kunena kuti zigoli 3-0. Amalawi anzanga, ndikufotokoza izi sikuti ndikuwayikira kumbuyo mayi Joyce Banda, sikuti ndikuwayikira kumbuyo Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP, koma ndikufotokoza izi kuti muone kuti munthu amene ali ndi kufuna konena kuti afunadi kuthandiza Amalawi, kutsogolera Amalawi, ngakhale atakhala kuti ayamba zinthuzo m'mavuto, amathana nazo. Mwachitsanzo, pamene a Professor Arthur Peter Mutharika amatenga dziko 2014, adayitenga dziko lino litavuta ndi Cashgate, ngongole zitavuta, chilichonse chitavuta, njala itavuta, koma atatenga iwowo kwacha itagwa, atatenga iwowo kwacha adayidzutsa ndikuyika pa level yabwino. Katundu nthawi atadula, iwo atabwera anapanga chilichonse nkuchipanga kukhala stable kuchokera ku mavuto. Koma boma ili la anthu 10 motsogozedwa Achilima ndi Achakwera, boma ili la Tonse Alliance, boma la MCP, linapeza chilichonse chili bwino. Idapeza 6 point chakuti biliyoni imene boma la DPP idasiya yothandizira COVID. Idasiya ndalama za package zoti anthu osauka okhudzidwa ndi lockdown alandire chithandizo. Lidasiya chilichonse, mafuta ali pa mtengo wabwino. Iwowo nkumanena kuti mafuta, a vice president Achilima ndi Achakwera nkumanena kuti akalowa adzatsitsa mafuta. A president I mean a Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP anasiya mafuta ali pa 600 chakuti, ali otchipa, mafuta agalimoto komanso mafuta ophikira, mkaka, shuga, chilichonse, sopo ochapira, osambira, zinali zotchipa. Koma panalibe vuto lililonse, chuma chilichonse chinali bwinobwino mchimake, banki ndalama inali pa mtengo wabwino, exchange rate inali bwino, forex inalipo yoti boma igwiritse ntchito. Koma taonani pamene yafika dziko lero, ndikumanena kuti iwowo akufunabe kuti apitirize kulamula. Ndiyetu itakhala ineyo kuti andifunsa kuti mwina mwake anthu asinthane, ndi anthu ake toti asinthane kupitiriza kulamula dziko adzikhala Mayi Joyce Banda, Professor Arthur Peter Mutharika, olemekezeka Abakiri Muluzi. Anthu amenewa ali nako kuthekera konena kuti atati atenge dzikoli kapena atati aphatikizane, atipulumutsa ife, apulumutsa dziko. Palibe kanthu kunena kuti Mayi Joyce Banda ali ku gulu la Tonse Alliance. Mayi Joyce Banda adakhala support kuchita zinthu zimene adatha kuchita nthawi imeneyo. Ankachita chifukwa chonena kuti tivomerezane pano kunena kuti DPP mu nthawi imene imachoka mboma inali nako kufoka, inali nako kusachita bwino, ndipo zidafika pena pake pomaona kuti tonsefe Amalawi tidavomereza kuti tithandize Tonse Alliance, tiyike anyamata a Tonse Alliance boma. Tinkaona ngati zingatheke ndipo zidzayenda bwino. Nchimodzimodzi imene mukuonera inu lero, aliyense akulira nkuvomereza nena kuti tidalakwitsa. Ndikukhulupiriranso ngakhale Mayi Joyce Banda kumene aliko akuvomera kunena kuti zinthu sizili bwino, zikungovuta kuti iwowo sali pa mpando. Koma tivomere pano kunena kuti mu nthawi yawo Mayi Joyce Banda, mu nthawi imene tingayike pa mndandanda wa anthu olamulira dziko, Mayi Joyce Banda 100 days anali nazo zoloza. 100 days inali mafuta atapezeka amene mdziko muno sankapezeka, inali forex itapezeka, ubale wa credit, extended credit facility inali itapezeka. Kodi tingayerekeze Mayi Joyce Banda ndi Achakwera, tingapase ma marks angati? Mwachidule, ma marks amene tingapatse Achakwera ndi Mayi Joyce Banda, Mayi Joyce Banda tenti apatse 97, Achakwera tingoapatsa mwachifundo 0, kuti 3 tiyitenge ife eni ake Amalawi. 97 tayapatsa chifukwa choti anali nawo anali ndi vuto loti anthu amene anawatenga kuti awathandize kuyendetsa boma, Amayi Joyce Banda, azibambo ake anali azibambo oyipa amene anavuta kuba, kuchita zonse za Cashgate. Ndi chifukwa munaona kuti ali pa mpando Mayi Joyce Banda anayambapo kumanga anthu, ndipo ndi Mayi Joyce Banda amene tinaona kuti Anti-Corruption Bureau imatha kumanga munthu adakali mu system ya boma, ndi nthawi ya Mayi Joyce Banda. Choncho tivomerezane pano kunena kuti Mayi Joyce Banda akuachita defeat azibambo onse a mu Tonse Alliance amene pa mndandanda wa atsogoleri a m'Malawi muno. Achakwera atati apume boma, apume pa ujeni, pa president, akadzagwa 2025 adzakhala president opuma koma olephera, pamene Mayi Joyce Banda ali pa mndandanda wa a Professor Arthur Peter Mutharika ndi Abakiri Muluzi. Koma kupuma kwa Achakwera kudzakhala komvetsa chisoni, chifukwa palibe chimene adzaloze kopa kupatula kuti iwo ndi nambala 1 kulephera mu mbiri ya president opuma mu dziko la Malawi. Ndi mawu amenewa, Amalawi anzanga, ndimati ndinene kuti kwa lero ndasakatula ma qualities ndi kuthekera ndi mphamvu zawo ndi kufoka pang'ono chifukwa cha kagulu ka azibambo okwiya amene adavutitsa mboma la Mayi Joyce Banda. Ndi mawu amenewa, Amalawi anzanga, tikamapanga ziganizo zofuna kuyika anthu pa mpando 2020, 2025, at least Mayi Joyce Banda ndikuganiza angathe kulandirako mavoti kapena kulandirapo support. Ndi mawu amenewa, madzulo abwino, mwakoma nonse. Mulungu adalitse amene tikuwadziwa kuti atsogoleri amene tikuwadziwa kuti adayeserapo ndi mtima wofuna kuchotsa mavuto awa kutiyika mu mtendere uwu. Osati awo amene anatichotsa mu mtendere uwu, mtendere wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP, ndikutiyika m'mavuto a Bagamoyo amene tili lero. A Joyce Banda anatichotsa m'mavuto amene analipo kumapeto ku 2012, kumene kunavuta magetsi amazimazima, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa forex, kuchoka kwa kampani, kuluza kwathu kwa extended credit facility. Iwo anabwezeretsa. Ali nazo mayi Joyce Banda zimene angathe kuziloza, tili nazo zimene mayi Joyce Banda angathe kuziloza. Ndi mawu amenewa, tsiku labwino, mwakomano onse, zikomo, zikomo.